aniversáriu FC Beiluku iha kompetisaun futeból oitavu finais Kopa Instituto Superior Dom Bosco ho skor 6 a 5. Liuhusi penalti iha jogu futeból Kopa Instituto Superior Dom Bosco ne'ebé realiza iha loron sesta, loron 21 fulan Agostu tinan 2026 iha kampu futeból Dom Bosco Comoro Dili, FC Vervitas halakon FC Beiluku ho skor 6 a 5 liuhusi penalti. No jogu ne'e rasik prezide husi árbitru Eduardo, no laña primeiru Micael, no laña segundu Celino durante minutu 80. Iha primeira parte jogu hahú, klubu rua kontra-ataka ba malu no iha minutu 27, jogadór husi ekipa FC Beiluku iha oportunidade hatama golu husi jogadór Beriato ho númeru kamizola 8, ho nune'e skor provizóriu 1 a 0. Jogadór husi ekipa rua kontinua ataka ba malu hodi hatudu jogu ne'ebé di'ak no bonitu hodi la fó oportunidade ba nia adversáriu sira hodi hatama golu. Maibé tama ba iha minutu 35, jogadór ho naran Arnaldo ho númeru kamizola 70 husi FC Vervitas marka golu iha baliza FC Beiluku hodi hatuur ekipa rua ho skor 1 a 1 to'o primeira parte remata. Depois de deskansa minutu balun nia laran, tama ba iha segundu parte, jogadór husi klubu rua tama ba iha kampu hodi kontinua jogu. No jogu husi klubu rua kontinua ataka ba malu hodi la fó oportunidade ba nia adversáriu sira hodi hatama golu. No to'o iha segundu parte remata, skor nafatin hanesan husi klubu rua 1 a 1. Tanba ekipa rua tama iha jogu oitavu finais, maka ekipa ida tenke manán hodi hakat ba iha kuartu finais. Tanba ne'e ekipa rua tama ba iha sesaun penalti. Tama ba iha sesaun penalti, ekipa rua hili jogadores na'in-lima hodi ba tiru penalti. Maibé depois de jogadór na'in-lima husi ekipa rua konsege ezekuta penalti ho di'ak. Maibé skor husi ekipa rua nafatin hanesan 5 a 5. Ho nune'e aumenta tan jogadór na'in-ida husi klubu rua hodi kontinua tiru penalti. No iha sesaun penalti ida-ne'e nia laran, jogadór husi FC Vervitas konsege hatama golu ba iha baliza FC Beiluku, no jogadór husi ekipa FC Beiluku la konsege ezekuta penalti ho di'ak hodi la tama golu. Ho nune'e, rezultadu ikus husi jogu ida-ne'e hatudu katak FC Vervitas maka sei kontinua hakat ba kuartu finais Kopa Instituto Superior Dom Bosco ho skor ikus 6 a 5 liuhusi penalti. Leo Gonçalves, STL News.